Singhason Constituency Arlo Prekjam Arong Along Longthrok Adim Akimi Anujok Kesom Lakhain koi Singhason ahawar Arlo jakong ni phai thom kep raisiarni ada por phai ser kep malompen Longthrok Adim Akimi Anujok somponlo humpli lake rong asarahem hong pharla humnia banglake rong kerahem lapen lunkan ahong jai mate open stage lake kedam tang ningkan phwahut pachetang un eajoksi non adihu ke un anpen pachetang edji pukamatha Singhason local MAC anparta Karbiang Autonomous Council EM in charge of Agriculture, Land and Revenue, Land Reform and Excise Amar Singh Tisolapen Achor, Karbiang Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS Atum, Dode Sangse Rong Arlo Kacheng Thor Asai Amo Dengponlo. Lapen EM Amar Singh Tiso Kapachini Ponlake, MAC Development Fund Kuti Isira, Lak Thomkep Afan Atangka Pensi Kimponlo Puta Thanpon. Bangso rong asar ahem hong pharla Anujok Kesom pon Adim lake, Ram Singh Terang, Ram Sapathar, Singh Timung, Pongrong Langso, Long Rongphar, Langbung Dingpi, Ikoi Ronghang, Langbung Dingpi, Rong Kerahem, Soron Singh Hanse, Langbung Dingpi, Open Stage, Langbung Dingpi Adim si, Nujok Sompon Pen, Puthot, Man Kebat Ajaimek, Sitame, Pulling Number, Troksike Prahini, Langbung Dingpi Alongsi, Dengponlo. Lason si Bangso May Along, RD Kachipidun, BDC Chairman Ken Singh Be, BJP Mandal Committee Maypi, Purni Medhi, Dun Maypu, Amar Hanse, Kon Chunbang, Lawrence Ronghang, Jiten Ronghang, Ratsai Klem Bangpu, Atik Tisopen, Danglok Penang at BJP Party Along, Klem Bangpu, Klem Bang Piatum, Kete Kiding Korte Engjeratum, Chetongdun. Long Lit Pen, Joy Singh Senar, Report Inglong Kriya Birta.